ndiko vha ṱanganedza kha mupo ndi vhathu aka observe nature. Tshipikwa dendele kha mupo ndi vhathu ndi uri ri kone u ḓivha kuvhidzele kwa zwithu nga Tshivenḓa. Vhana vha Vhavenḓa vha kone u vhidza zwithu nga nḓila ya Tshivenḓa. Ṋamusi ndi khou nyaga uri ri tou amba nga ha muomva. Muomva ndi musi u muthihi, i minzhi ipfhi ndi miomva. Muomva ndi hetshinoni tshimela, hetshi tshimela tshine vha khou tshi vhona hafhanoni ndi tshone tsho no vhidzwa upfhi muomva. Zwino hafhanoni kha muomva, musi muomva wo anwa, muomva a ri u vhidzi uri wo anwa, muomva u vhidzwa upfhi wo ṱanza. Hezwi zwine vha khou zwi vhona hafhanoni ndi musi muomva wo ṱanza. Hezwinoni zwi vhidzwa upfhi ndi khula ya muomva. Fhedzi hoyunoni muomva u muthihi wo rali ḽi vhidzwa upfhi ndi ḓamu. Ndi ḓamu ḽa muomva heḽinoni ḽi ḽithihi, fhedzi yoṱhe i vhidzwa upfhi ndi khula. Hoyunoni muomva hafhanoni hune wa vha hone, tsimu heinoni ine ya vha khawo, tsimu ya ḓalesa miomva. Vha sedza hu na miomva minzhi kha heyi tsimu. Zwino tsimu ya ḓalesa miomva nga Tshivenḓa i a shanduka na dzina zwi tshi bva khou ri yo ḓalesa miomva. Kha Tshivenḓa zwithu zwi a shandukiswa nga nṱhani uri ho ṱavhiwa mini kana ho ḓalesa mini. Hafha ho ḓalesa muomva, zwino heinoni tsimu i vhidzwa upfhi suthu. Suthu ndi musi tsimu yo ḓalesa miomva. Zwino heinoni miomva arali ya swika hune ya mela fhethu nthihi, i minzhi minzhi heinoni miomva i vhidzwa upfhi ndi shovu. Shovu ḽa muomva, shovu ndi ḽa muomva u ya nga kuvhidzele kwa zwithu. Ndi musi miomva yo kuvhangana fhethu nthihi. Zwino tsimu heinoni ipfhi ndi suthu zwi tshi bva khou ri yo ḓala miomva. Arali vhe yo ḓala fola, yo vha i ḓo pfhi ndi muse. Arali hu vha hu na nḓuhu ha ḓo pfhi ndi tshihuni. Tshihu ndi tsha nḓuhu, muse ndi wa fola, suthu ndi ḽa miomva. Tshanduko ramuṅaṅa, mupo ndi vhathu.